Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya hari ini anak-anak solih dan solihah yang hebat-hebat? Alhamdulillah sehat, semangat, rindu surga, tepuk kanan, tepuk kiri, bahagia, Allahu Akbar. Di video kali ini kita akan belajar tentang aturan merawat hewan dan tanaman di rumah. Sebelum kita memulai pembelajaran, yuk kita buka dengan membaca ta'awudz dan basmalah ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan silahkan siapkan buku 1G tema 7 benda, hewan, dan tanaman di sekitarku. Hari ini kita akan belajar subtema 2 dan 3, hewan dan tanaman di sekitarku. Muatan PPKN KD 3.2 mengidentifikasi aturan yang berlaku dalam kehidupan sehari-hari di rumah. 4.2 menceritakan kegiatan sesuai dengan aturan yang berlaku dalam kehidupan sehari-hari di rumah. Tujuan pembelajaran hari ini melalui tayangan video pembelajaran, Ananda dapat menyampaikan informasi tentang aturan merawat hewan dan tanaman di rumah. Nah, Bu Guru ada cerita nih, disimak ya. Judulnya, Hewan Peliharaan Kakek. Nah, ada gambar di sampingnya. Kakek Salman memelihara beberapa ternak. Ada domba, ayam, dan angsa. Kakek memelihara hewan di dalam kandang. Di depan kandang ada tulisan tata cara merawat hewan. Yang pertama, jadwal memberi makan pagi dan sore, jadwal membersihkan kandang setiap hari, dan jadwal memberikan vitamin seminggu sekali. Selain itu, kakek mau menuliskan beberapa peraturan juga. Dilarang memberi makan hewan sembarangan, dilarang mengganggu hewan. Kakek sangat disiplin dalam memelihara hewan. Hewan peliharaan kakek tumbuh sehat dan besar. Hewan dan tanaman merupakan makhluk ciptaan Allah. Ada banyak sekali jenis hewan dan tanaman di sekitar kita. Nah, bagaimana sih cara merawat hewan peliharaan dan tanaman? Yuk simak ya. Cara merawat hewan peliharaan. Yang pertama, memberi makan. Yang kedua, membuatkan kandang. Yang ketiga, membersihkan kandang. Yang keempat, melakukan perawatan. Dan yang kelima, memperlakukan dengan kasih sayang. Nah, Bu Guru ada cerita lagi. Judulnya Tanaman Hias. Susan sangat menyukai tanaman hias. Tanaman hias ditanam di taman depan rumah. Setiap sore, Susan menyiram tanaman hiasnya. Susan menanam berbagai jenis tanaman hias. Ada bunga matahari, mawar, tulip, dan anggrek. Susan rajin merawat tanamannya. Tidak lupa ia memberi pupuk. Semua tanaman tumbuh subur dan berwarna merah. Semua itu karena Susan merawatnya dengan baik. Ayah dan ibu sangat bangga dengan Susan. Nah, bagaimana sih cara Susan merawat tanamannya hingga tumbuh dengan subur? Nah, di sini cara merawat tanaman. Yang pertama, bersihkan. Bersihkan tanaman dari rumput liar. Terus yang kedua, cahaya matahari. Letakkan tanaman di tempat yang terkena sinar matahari. Yang keempat, pupuk. Berikan pupuk secukupnya. Dan yang keempat, siram tanaman secara teratur. Nah, untuk tugas hari ini, silahkan anak-anak solih dan solihah yang hebat menuliskan 3 aturan merawat hewan peliharaan dan 3 aturan merawat tanaman. Silahkan ditulis di buku tulis. Kemudian minta tolong ayah atau bunda difoto dan kirim ke GCR ya. Bu Guru tunggu. Sebelum Bu Guru tutup, Bu Guru akan menyampaikan sebuah hadis.
Setiap makanan yang kita berikan kepada hewan peliharaan akan bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, pada setiap sedekah terhadap makhluk hidup akan mendapatkan pahala kebaikan. Seorang muslim yang menanam tumbuh-tumbuhan lalu dimakan oleh burung-burung, manusia atau binatang, maka nilai sebagai sedekah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Alhamdulillah, untuk pembelajaran hari ini Bu Guru ucapkan jazakumullah khairan katsiran anak-anak sholih dan sholihah. Tetap semangat ya. Bu Guru mohon maaf jika ada salah kata. Bu Guru akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.